O, profe. Jam fëmijë të mirë. Kemi kalu shumë mirë me ta. Shpresoj. Ti a nuk po gjen vend tjetër ku me vizatu veç në kartema? Vizatoj ku du. Dy, tre, katër. Çka është ajo gursh? Pse? Pse po përzihesh aty? Një, dy, tre, katër. Jo, ti thjesht nxënës e muzikës. E mbyll. Zani s'du me tani, o kry. O çel ma derën, o bal! Bal? Ani rri qaty, pro shkova. Shumë romantike, desho. Nashta të merr ty, kishet në fok. E kam ditëlindjen, do është me të thirrë. Katër. Pesë. Ti ja kem çel derën. Çka je tu fol? Pa lidhje, bre. A u kuptu? Faleminderit. Okej, bab, e kuptum, shko tash. Oh, a vizatove naj sen, ta deshti hiç sot, a jo, a? Qa u ka lyp këtu? Mos u sjell kështu me profesorin tonë. Lačho dive, respektune dikhavne. Kosova ko presidenti Hašim Thači araklilo e kongresisteja Eliot Engel. Maja Kocijančić, avazdenutni Evropaki Unijaki, kergja klaro prastav Evropaki institucijengo, phanglo pučipe Trepčako. Ačhove amenca vaš te informingjoven maj buhle. Kosova ko presidenti Hašim Thači phiravla e vizita ano jekhune amerikake thema. Presidenti Hašim Thači phiravla e vizita ano jekhune amerikake thema. Ov araklilo e šeruneja e komisijako vaš e avruni buti e reprezentijenge ofisesko kongresisti Eliot Engel. Presidenti maškaro javer ine vakergja kaj amaro them sa vaht iklilo triumfime, kana sine jekhune e jekhune amerikake themjencar, thaj akava amalipe ka garavgjol thaj ka phiravgjol angleder. Maja Kocijančić, avazdenutni Evropaki Unijaki, kergja klaro prastav Evropaki institucijengi phanglo dolea te sine kaj pučipe Trepčako mangla pe te astargjol ano dijalogi. Evropaki Unija sar maškar ljedejutni sine savahtuno klaruni kaj o rendo ano dijalogi si to decisime kotar o Beogradi thaj Priština. Amen na komentina thavdja kola on mangena te diskutinen. On anena ani mesaljin pučipja kola konsiderinena putarde, thaj palo akava mangena te keren ljekanipe, te sine kaj ka diskutinen sakova pučipe kaj te resen jekh ljekanipe krisipasko, obligipasko thaj sa decisutne pučipja, kergja klaro e Kocijančić ano respodipe bičhaldo e hramipea. Prononsipe lako avela sa rezultati e reagipesko kotar e Priština palo publikipe e nevipesko prekalo srbijune medije, kote vakergjola kaj Evropaki Unija si lagodinipe kaj pučipe e Trepčako mangla pe te alosargjol ano ramje dijalogesko. Vetvendosyaki phiravlin te e Kosovake Demokratikuni Phanglipaski Partija si ton mamu jekh maškar thembutni konferenca. Prekala akala duj opozitarune partija kava si to namangljardo thaj bi akceptime, sebepi ka putaren drom vaš o khuvipe Rusijako thaj Kinako, ano jekh biumlavdo procesi e Kosovako, kova phanlilo ano 2008-to berš, thaj našti te inargjol palal. Mustafa thaj Kurti vakerna kaj sombešipe mangla pe te del tema vakeripaski ano dijalogi na presidenti Thači. Numa i šeruno ministri maj angle dengja ideja vaš o organizipe jekhe maškar themutne konferencako, vaš o resipe jekhe ljekanipesko e Srbija. Ako maškar vakti prokurori e Prizrenoski iniciringja o vipja vaš o tretiripe e pacientesko ano rajonaluno sasljaripasko kher ano Prizren. Prekalo pendžaripe prokurorijako, kosovaki policija si to autorizime kaj te len sa krisjune o vipja, phanglo e kedipaski informacijengo mangljardo e resipea te parnargjon, thaj mothavgjol klaripe akale o vipesko. Bazikuni prizrenoski prokurorija si to decisimo kaj te ačhaven thaj maren sa negativune fenomenja kola si ton mamu e krisea. Prokurorija kerla karipe e sa dizunenge kaj sakova regulipe, numa i čhelal o vastipe e oficionalne pozicijako te pendžaren ko policijake organja. Pali greva ano edukipe, sindikata e ujripaske kontrolipaske ani Kosova anglo pendžarge e korioni greva avutne kurkeste. E greva avela vašo sebepi e načaljaripasko, phanglo e kriseske asaripea vašo pokipe. On anglo pendžarde kaj ano avipe e narespodipesko e Kosovake institucijengo, pederal olenge mangipja vašo cidipe kotaro krisi e pokipesko, vašo civilno servisipe, odoj aver sindikalune mase thaj greve ka eskaliringjol. Ano Bruksel Makedonija parafingja protokoli e džanipesko e NATO-ske alijancako ovipe kote si ton paše pherde dženipasko ani organizacija maj bari soldatjenge ani lumija. Akava avela palo naljekanipja kotaro trin dekade, kana e Atina thaj Skopje lilje pe kan vaš te alosaren pučipe e navesko Makedonija. Generalno sekretari e alijansako Jens Stoltenberg dengja nota sar historikuno akava badžako. Protokoli parafinde ambasadorja e 29 themjengo džene ano NATO. Avdivestar e Makedonija si la hako te lel kotor ano sakova bešipe ano NATO, ano resipe e kharde themesko, numa na ka ovel la hako vašo votuipe, dži ko themesko dženipe ano NATO e phiripea. NATO-ske ofiserija džukena kaj e Makedonija te ovel dženi ano NATO, kotaro anglo nilaj 2020. Numa i hramipea bahtakergja ini o šerono ministri Haradinaj vakerindoj kaj buderi NATO ano rajonja mothavla buderi siguripe, tromalipe thaj stabiliteti. Ano paluno vakti eskaliringja o sezonaluno gripi thaj buderi dizune nane pendžarde akale nasvalipea vaj virusea. Phanglo akava amari redakcija kergja jekh intervista jekhe familijarune saslenea. Grip je akutno virusno zarazno oboljenje respiratornog sistema. Gripi si ton akutno nasvalipe respiratorune sistemesko, sar upruna a jekh ini e telune phudeski dropjengo. Te odova si nasvalipe kova ovela kotaro virusi e gripesko. Šaj te vakera kaj si štar grupe e gripesko, A, B, C thaj D. Numa i ko manuša but ovela akava nasvalipe grupako A. Odova si sezonsko nasvalipe, kova maj but ovela ko vakti kotaro masek oktobri, dži ko maškare masekesko aprili. Thaj vašo javeripe kotaro šilalipe, o gripi si jekh khuno nasvalipe, kova ovela kotaro virusi e gripesko, thaj šilalipe si javeruno nasvalipe, kova šaj kreirinel 300 ververutne respiratorune virusja, numa i nane gripesko virusi. But si pharo da jekh fer kaj ini amen o sasljane te kera javeripe, vaš sose o problemi si gripi vaj šilalipe. Numa i šaj te vakera kaj o virusi mothavela maj pharo klinikuno dikhipe. Te o nasvalipe šrdela e bare temperaturaja, koja nakhela 37, 38, 39, dži pe 40. Thaj phiravgjola e na takateja, dukha ano kolin, thaj palo dova, jekharno vakti šaj te phiravgjol o nasvalipe e phudipaske dropesko, has, dukha ko grlo, thaj javer dukha. Numa i kana vakeraja vašo šilalipe, klinikuno dikhipe si ton javer, to nasvalipe šrdela e nakheske thavdipea, dukha ano grlo, thaj has, thaj palo dova, šaj numa i na mangla pe te oven bare temperature, thaj na takati. Kao da je voz pregazio. Naravno, ne kod svih bolesti. A penaki pe maj mahatne divone nevipe kotar e lumija. Amerikako presidenti Donald Trump adikergja vakeripe vaš e themeski situacija, kote vakergja vašo andrune pučipja e themeske, vašo zido e Meksikosa, akuze vašo astaripe Rusijako ano saripja pe 2016 thaj maripe maškarune bijanipasko. Trump anglo pendžargja kaj pe 27-to thaj 28-to februari ano Vijetnam ka arakhljol e vrdlorigune Koreake liderjencar. Sar si pe meteorologija, disuno sam ano maj baro kotor e divesko sine phanlo sa maj te šudro, kote o diveske temperature resle dži pe 8 gradija Celzusija. Numa ini Tahara adžukergjola te ovel phanglo te šudro sam e bršindeske peripea, kote o diveske temperature si te resen kotaro 1 gradi Celzusi dži pe 5 gradija Celzusi ano maškare divesko. Akala sine divune nevipja pe romani čhib. Mangava tumenge šukano palo mesmer dive thaj šukani rat.